kini musik tarik net cap surin korot li arni kini dadak kirni rong asar terang along hiltum karbi rong asar kupli habara maipen terang ke bitung paniltum nangkok alam thi bangke lai lo ilitum karbi khaya long khaya mor arbung gachipu karbi do char le song atum kacethat aru non bangke ru phonang le tanglo lasi khaya mor arbung gachipu bangke latum ke klem ke dam ke chok chia jok non kadok awe rata tum stame mingdu kason nang dukok lo alang itum han kapang rum ji bangke tenangan atum klem lo jiji KSA penang cenglok KCS lambe ramai tumanta alang itum han kapang rum iban bor ilo sita alang itum kopiat tong ajemat hane arpu kelong ledet tong ajemat halone mate simbol aja ini tong alang itum ke do thek theda lone si non bangke kapang rum kapajut si asong sedang mandat tahai lo non bangke hiltum ke damtang aru ciklu stame kabirong asar amai central tumti pen same KCS pen lamera mai tumpen chingwai si nong phong kapang rum pen yong si alang itu misi do tek lonte ini tu makhaya long bangke kese tum han bangke ning chethe nang nelo pusin itu central tum kipen ba che parai lo son taxi ahawar tin stame along ritin stame nil tum press media electronic media pen stame nil tum alang tum han ke hang cheng pon lo na penon niltum na central committee atum pen kaparai ateng penon kurang jidang labang su musik hongkep surinang korot di army penon alang litum han ke phak pajut silo lasor ni yong si alang litum cetong pen cingrum thek kulunte ke bang jilang apor alang litum kiasi potum rong arlo kilut banget sungkung tahailo athe pini kese ke klem abang fubang pietum anstame rong arlo pen ske ba lasi rong asartum amethang arat apanyong si cekhang thip lo kulon te alang litum same ke klem ke da bang siksa gata hai lasi ithia ko chuni ritu bang kela lo rapchari asong mate political party to कैसे पंगरुम नगे पुला बang solam the pangda media hin bana pangda ke hokta iru ni ba dokok lo la so ang bong opine कैसे hin bana opine comment ke bang dolo manang tum lo non anisi itu lah yang longria mai bang so press meet kan ni bana pi bangke mirjenga group bangke comment tu manang tum nang ke hangji nitum ke roy lo bugang silang tumang ke message nang lelo napen nakaptega group ano ma message nang lelo na million group an tala alang litum amethang jongjung avin mate jakong ka pharang ji aphan ajoni pen la kesi tumhan aro ke thak tun loka bangke chokchi la pen no la ka chingrum je long yong si kumane political party tungyong si bidilang no kipidun pen kapacing room long le daji ajak kong yang silang tram pidun pulun tela banghe kecok cenaya political party pusing sum karbi rong asar amai tumpen bangke uponang kokku nasi niltum kijutsi lo non alang litumpan labang so non tarik thongkep musik tarik thongkep sulingan korot li arni kehang kone lang tuma cingrum mi cingrum dei yong silang litum la so por an yong si cingrum tek telang kulonte lang pa cingrum tum te kulonte ang par bangka lang litum bangke nitum rong asar amai pen bangke khai amoy arbung pata irgelo
lapen alang litum phan bangke khai hijanang bong kapacilang selerji matega pecar boji asong bismi tumangke irnang kokku nasi pini niltum rangke abitum phan ke phapen tabangso alam theba niltum la social media person niltum pacetak lu sepon chalo